Uraisi wa idaula ya Komori, Al-Imam Azali, alahiki mamera lijio ya mfumontsi harumwa lijumba la uraisi hunu Dar Nour. Unu mwonano ikao amba uka unyamilia nde harumwa hujiliana habari baina ya mamera wa nyumeni wani ikao amba nde wavotewa pvwadzima na uraisi wa idaula ya Komori, zini pia ha hutsaha waonana wajue zibarnamaji muhimu ikao amba nde za uka ensilia harumwa mrelosoni wa intsi, hayiwe ikao amba mamera wao wana waja ujukuma harumwa hwendesa mbeli, iwe harumwa mabavu yao yahusu ne zisirikali za mikowani. Yini mengoni mwa trongo ikao amba nde yahadisiwa nde ujiliana habari kabla ya wao hujongia harumwa hutsaha wajue inamna ya lazimwani wandrese zihazi zao bila taabu itsoko yontsi. Ya monano no raisi akari tsashia rije rionane, wasina waye rijuliana, yo nde handa. Ya pvili, akorinanidza nde zimuhimu zirilindao harumwa zi commune zatru, hususwani zahusu na mwendeleo usoni. Mordalo mjomba uraisi wa idaula, waye nde umbaba wahe umwendeleo usoni, aishemeledza amba atsaha pvanu hata 2030, reka karibu na 2030, wa Komori washemeledze amba intsi yatru yende usoni. Zo ka ndo muhimu rakaonana leo, na wasi ntrongo eri kubali harumwa wakati rijuo amba mwendeleo usoni wo pvira rabuzi nde harumwa ezi commune, we harumwa eshisiwa, wakati wo pvoja harumwa entsi yo ndzima. E mairie morde yaho, i mairie ya Moya, iliyo ma ina miji mingi umoni wapvo, likalima lini la maendeleo usoni, lwa ya shimanga, ritsorongoa émergence, tabu hizi ntrini nde mwazifanya, au mistari mingavi nde mwetria ndziani, ya hujua mtu barnamajishe mdunge i falsafa ya urais wa daula, iliyo masabili mapvani ta mwa 2030, wantru wasiwaswili. I commune ya Moya ipangiha na miji sita. Nami ntsifikiri mba harumwa e Komori yo ndzima e commune ya Moya mengoni mwa ezi commune zilo na mautajiri, amba nahika wantru watriye zi barnamaji ndziani, ya mautajiri yo yatsotsongesa i commune yende mbele. Nayo wasi hunu harumwa inamna rifikiri yo rije randrese i commune ya Moya, risifikiri mba rishinde, wasi na isirikali ala kulli hal, karitsojua rafanya ntrongo amba isirikali, amba karisina usaidizi wa isirikali, ritre barnamaji ndziani, rishinde, ritre barnamaji ndziani, rishinde randrese ya mabavu yatru mbeli, ha hutria ntrongo ndziani za hupanga hazi, mashababi wapare wafanye, ha hutria ntrongo ndziani za hupanga utajiri watru, mana i commune ya Moya, inarongoa amba inde mengoni mwa ezi commune tajiri, commune ya Moya ina mabanda mengi ya hufanya hazi za dima, commune ya Moya ina miru ya maji mengi, commune ya Moya ina bahari, commune ya Moya, msijua amba harumwa e commune ya Moya nde pvwahano pvulo centrale hydraulique, mengoni mwa ezi centrale hydraulique zilo pvanu, ripara na ntrongo zangina zafanywa harumwa e sirikalini, mauri nde centrale photovoltaïque, yaani ya jua, hatru ju, wo utajiri, mana pvapvo ritsokana zinamna za wasi ushinda ritriye zi barnamaji ndziani randrese ya mabavu yatru mbeli wala hungia harumwa ntrongo za siasa. Upvande wa umera wa baanda ikao amba umera wa bavu la Moya aonesa zo ikao amba nde zahadisiwa harumwa mwonano unu, nde yahusiana na inamna ikao amba ndo watsondesha ezi hazi zao be wajao na hujiliana habari na urais. Monvani umera wa libavu la Tsembehu aonesa wajau tu amba unu muka mwonano wa hujiliana habari, haivo ikao amba wapvola dhwamana zini mpia na utsaha wa mwaledzi wajau rais amba watsofanya hazi harumwa mrelosoni wa isirikali ya mabavu. Onana na rais wa idaula harumwa lidago dzitukufu lahahe. Wasi handani rakoja, ini prise de contact. Nde handani rakoja rikena waye, riona waye, waye arijue na wasi rimjue. Mana kuri wasi umjua amba ndo rais wa idaula. Be wakati ilo mba Mwezi Mngu ende taarifa shiri mauri nde izini, pvapvo kaka na abdi. Na ikati nde wasi ujo kentsi pvwadzima, araleshe zahe, nasi rimwambie zahatru. Be zahatru wasi karikana nyingu zo mwaleza, nde ya maferesheyo. Pvapvo waye, araledza zahahe. Amba rike uni ya mamera wontsi pia, rike uni, ridjuwe, ritsanganise mihono yatru, ridjuwe amba mera wo mera, mera risaidiana harimwa mabavu, risaidiana harimwa izindrongo zontsi pia. Karitsodjuwa wakati unu rarenga taabu razaleha rasa, mana wa mwanadamu wo nde taabu kamwe, be rirenge nde mafereshe yo, na wasi mwaledza uraisi we daula ake makini, be wasi wahe, na wasi ritsomrumishia, namna halatsa haurumrumishesha. Unu ndo mwonano wa handa wafanyishiha baina ya uraisi nena mamera rangu hunu Ndzuwani rangu i mamera wani wahentsi wa shirasmi harumwa zisirikali za mikowani zao.